Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana karo nyong homsul Cingire si Badukun. Oke. Nah, siki kita mencari suasana yang berbeda, yaitu kita syuting di kampus STIE Putra Bangsa Kebumen. Nah, guys sing ora terima ge. Kuliah ya, kon kuliah ya? Ya iyalah, kene lah. Ngerti dah. Enggak, sebenarnya saya udah profesor tapi Profesor tapi belum doktor ya. Oke, di sini kita akan membuat film sebuah film yang didokumentasikan dari Cingire dan bersama kru Cingire dan bersama mas siapa mas? Ya Eko, Eko, kayak mas Dari sana. Oke, siap. Mantap. Nah, kayaknya sebagai apa mas? Ini dosen favorit Ya, terus mas kalau saya humas. Keren, humas, hukuman masyarakat. Oke, kita lanjut lagi syutingnya. Sekarang lagi beduk, kita break dulu. Mahasiswanya kepe mas? Komentarnya mahasiswanya. Mantap coy. Aduh, ayo. Ngaco ora? Ngaco ora? Pengen maning be pada. Oke, kita lanjut lagi bersama Dedek ya. Oh, ser. Oke, kita lanjut. Ditunggu benang channel Dedek Cingire ya. Juga di vlog-vlognya Homsul alias Baduk Waru aja kalian nang kono konten-konten sing ora berfaedah tapi bisa menghibur pada ya. Oke guys. Nah, ge jenengan kampus STI ini bro, megah banget, gede banget, omber banget, parkiran ambak ya, penak nggo belajar, seruangan AC-nya loro, kursinya empuk-empuk. Nah kayak STI ini bro, sudah bertingkat, sudah terakreditasi ya. Jadi bila kalian ingin kuliah di STI aja ya, yang dekat, yang ya cukup favorit lah untuk di kalangan para mahasiswa muda ya. Oke. Kita lanjut lagi. Bro, mahasiswanya gagah ayu seorang bakal nyesel lah sekolah nangkene. Oke, ces wah adem banget coy, AC-nya pirang-pirang nangkene. Kayak gurune dosen terkecek caranya kayak gitu guys. Ayo bro. Kita lanjut proses kembali, yaitu hei bro, madang maning. orang langsung dicolok aja. Malah dikayakno kayak manuk. Mbak. Iya. Zero. Loh.
terpercaya kampusnya bro, wis di penghargaan akeh banget gue. Jadi orang bakal nyesel lah sekolah nang kampus STIE. Per penghargaan ini macam-macam. Nur Asdiqah. Jess dipanggil sama wah. Salah, yang orang wani semua. Halo, hey, hey. Nah. Halo Pak. Kepriwe kabare? Kabarnya sehat, nekura sehat, terus tekan kene. Mantep temen gue, mahasiswa nih, kata mahasiswa ini keren-keren. Iya nyo jadi betah orang kene kok. Jenenge unggul, Terus, kompetitif, ya terus. akhlak Mulia. Dengan bapak siapa ini? Rian Oke, asalnya? dari Kebumen saja. Oh, Kebumen, sama-sama ya Kebumen lah ya. Ya, namanya dari Cici TV. Oh, ini namanya pelok Awasi pelok. ujian. Nah, Ya, Mas. oke, matur suwun Mas. Oke, nah game iki kok keunggulan kampus ke. Oke guys, kita lihat ke atas ya. Kita lihat ke atas. Anak apa penang dulu? Dia nyuri mundur kok. Oke guys. Halo Mbak. Oke, kita akan menelusuri kampus ini dengan saksama. Wah. Ayem banget sekolah nang kene. Wis adem, bisa lesehan, bisa marung. Bisa karo belajar kan utaknya jadi fresh banget. Kita lihat perpustakaannya bro, tiliki bro, oke. Ser dorong. Oke, kita masuk. Assalamualaikum. Yes. Kendel wanita, oke. Ya, perpustakaannya bro, oro sih seru-seru. Buka go ya. Kalau mahasiswa kene. Hai, Namanya siapa Pak? gimana? Namanya siapa? Revlina, Asal mana? Bojong Sari. Waduh, Alian deket kok. Ari Nur. Dari pada Banyumas. desa. Banyumas. Oh Banyumas, mantap Pada di jiwa. Kemerajaan. Semester pira nggih pada? Mau semester 4. Oh, mau semester 4. Ini habis ujian apa mau ujian? Oh mau, berarti siang ya? Enggak. Oh enggak. Minggu kedua. Oh, jadi ada. Minggu cenderung. Terus minggu pertama buat makan. Siap, semangat lah ya ujiannya ya. Semoga sukses dan bisa menjadi yang dibanggakan kedua orang tua. Oke. Oke, kita lanjut lagi guys. Lihat isi perpus di sini ya. Bukunya banyak banget, bisa bikin kalian pinter, cepat, cerdas, dan ya orang gampang kesel. Ya kesel sih kalau mau mikir ya kesel lah. Just. Oke, kita lanjut. Bingungnya ngapa? Nah ini, guys, pokoknya wis mewah lah. Wis ora kalah karo kuliah-kuliah nang ibu kota, nang sing kota-kota gede Jakarta, Surabaya. Kebumen juga punya bro. Kita buktikan Kebumen bisa, oke. Ya karo mbak-mbak sing penjaga perpus. Kita kenalan kalau boleh ya bro. Nah, kita beranikan. Halo Mbak, Assalamualaikum Mbak. Dengan siapa? Mbak Desi. Mbak Anis. Mbak Desi. Oh Mbak Desi.
Asalnya dari mana, Mbak? dari Jatisari. Oh, Jatisari dekat sini ya. Ini di sini ngapain, Mbak? Gimana? Di sini ngapain? Di Di perpus. sini Jadi kita apa? menjadi mahasiswa magang. Oh, Jumlahnya ada 10. Nanti Hmm. ada yang ditempatkan di perpustakaan, terus ada yang di lab, ada Iya. yang di humas dan di bagian umum. udah berapa tahun, Mbak, di sini, Mbak? Sekitar 2 Oh, 2 tahun cukup lama juga ya. ya. PP pakai apa ke sini ya? Gimana? Di sini berarti nyampe jam berapa, Mbak? Untuk kalau shift 1 sampai jam 4, kalau shift 2 sampai jam 8 malam. Jadi ada malamnya juga ya. Oke, terima kasih ya, Mbak. Sama-sama. Assalamualaikum. Oke. Dengan Mbak penjaga perpus yaitu Mbak Desi asal dari Jatisari. Ya. Sing siji budi ora ya, ya takon. Oh ya mau dadi kae engko omongan ora dadi. Nah, sing siji, Bro. Halo, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Dengan nama siapa? Talia. Talia, asal sama Jatisari. Rombun. Oh, Perembun, lebih jauh juga ya. Di sini Pak, ke sini pakai apa, Mbak? Berapa jam sini dari sana? 40 menit. Oh, kenceng berarti ya, 40 menit. Panter-panteran gini motor. Di sini ya sama, Mbak, Baru lagi setahun. magang. Oh, baru satu berarti. Lamaan tadi Mbak Desi ya. Lebih sepuh. Ya udah, makasih ya, Mbak. Oke, kita keluar lagi, kita ya ngeliat-ngeliat lokasi maning ya. Betul. Halo, Mbak. Oke, cukup sekian reviewnya dari Patok-Waru seputar sekolah kampus STIE Purta Bangsa Kebumen ya. Cukup sekian dulu. Terima kasih.